juga ada kuburan, tapi besok episode besoknya aja ya. Soalnya ini udah malam banget. Jam berapa? Jam berapa? Hah? Oh, setengah 2 pagi. Oke, nggak apa-apa. Oke, mantap. Oke, lanjut. Di sini ini loh. Wah, kirain pohon ini. Ternyata pohon apa ya? Tahu. Ini sangat jauh ya. Sekarang enggak. Ah!